Enkosi ngokuhlala nathi. Nisasibukele kaloku apha ekhaya jikelele, kanti siza ngqo kumagumbi ethu osasazo e-SABC apha e-Auckland Park eRhawutini. Ngoku ke singena kwiyure yethu yesibini yesendaba. Ngakho-ke sekuyisikhathi sokuthi sibheke ey'hamba phambili kuleli hora. There are 12 people that have been identified, people of interest, by names, some of them by address, some of them by the cars they drive. Abalelwa ema-21 amaloli angqongqiswe ngomlilo KwaZulu-Natal, eLimpopo kanye naseMpumalanga. Lokhu kudalwe ungqongqoshe wamaphoyisa uBheki Cele nobelandisa ngey'nyathelo ey'thathwe amaphoyisa ukunqanda ukubhebhetheka kwalezi zigameko. Three unknown men entered this premises and they opened fire on people that were in the premises as well as in the immediate surrounding. Kudutyulwe kwabulawa abantu abathandathu, konzakala abane kwisiganeko esehle KwaNobuhle kwiphondo laseMpuma Koloni. Sanibonani emakhaya, igama lethu abathandwa, nibukele ekhaya jikelele. Umoya wami uyavuma. Uyavuma na na na. Hey! Ziyenyuka izigameko zokungqongqiswa kwamaloli ngomlilo ey'ngxenyeni ezahlukene zezwe. Lezi zigameko zimandla kakhulu ey'fundazweni iMpumalanga, iKwaZulu-Natal kanye naseLimpopo. Ukuthola kabanzi ngalokhu sixoxisane-ke nosuka esikhungweni i-Truck Drivers Forum uSifiso Nyathi. Okokuqala nje sithi njengenhlangano i-ATDF, i-All Truck Drivers Forum, asihambisani nokho ukunqunyiswa kwamaroli nokusho kwamaroli, asihambisani nakho, siyakugxeka. Engingakusho wengane kamama, thina siyacabangela ukuthi ilento esake sayiveza, ngi-understand, siyacabangela, ngizokuchaza ukuthi kanjani. Sifike njengenhlangano ama-truck driver saveza uvo lwethu ney'nkinga esibhekene nazo kule sector ye-trucking industry. Okokuqala ukuthi abantu basekhaya abasaqashwa, sekudominate abafethu ababukufika ngento eyisenzo sabaqashi ukuphula umthetho. Khumbula ukuthi ukudriver akukhona kuthiwa i-scarce skill, ukudriver kunomali, ukudriver ngokomthetho ka-labour, even immigration le kuchaza ukuthi-ke ukuthi umthetho iskill esikhona ekhaya esinormal abantu basekhaya. Ilokho sakuraise-ke, sakuveza kuma-department u-labour, home affairs, including no-transport. Sihamba sasakuveza ezingeni lika-government. Okuthe kuthatha kubonakala akunashintsho, even kubona inhlangano zabaqashi, iTASA lehola umama uMary, including ne-RFA lehola ubaba uGavin Kelly. Sa-addressa lama-problem, lama-issue, sekuyiminyaka eyisithupha si-addresse le nkinga, akunashintsho. Ucabanga ukuthi umsakazi wami wena ngala sihola abantu, sibathembise, sitshele ugovernment, ugovernment engashintshi, nalaba abangababizi bokubi ama-truck owners angashintshi aqashe abantu bokufika. Ucabanga lo muntu olapha ekhaya ulambile yena? Mhlawumbe uma ucabanga wena, mhlawumbe kukhona engathi-ke kusisikelela i-South Africa. Asisho ukuthi ibona, kodwa ukubuka nje mfethu, emva indlala mfethu ibangulaka. When you talk about ungaqasheki nokungasebenzi, ukhuluma ngenye into ehlukile. Akufani ukuthi-ke uprotestela ugesi ne-service delivery, enye into ethinta impilo yomuntu. And-ke basadlobongela, basabaqasha abantu. Zikhona inkampani right, zikhona inkampani engekho right, okuthiwa ama-fly by night. Izolo sibangela inkinga, msakazi wami. Ngokuzwa kwami nawe awunaso isiqiniseko, kodwa uyacabangela. Ngabe-ke kubonakala nje lezi zigameko zodlame nabashayeli phela bathukile-ke njengamanje. Ingabe mhlawumpe ngabe ngisho iqiniso noma ngingathi abashayeli kusho ukuthi balwa bodwa? Hayi msakaza, angikhona ukuthi kusho, hayi, akulona iqiniso. Abashayeli abantu bodwa, sihlala nje ama-truck stop, sikupha sinankinga sili. Isihlaba, msakazi wami, ilesi esenziwa labaqashi lapho uhulumeni asaba ukubhekana nabo. Uyabona nje ukuba uhulumeni wethu akwazi ukuzwa, ngoba losikhuluma ngaphethu kusemthethweni, nawe noma ubani olalela ekhaya akayenzi i-research when it comes to ekuqashweni la kwi-normal skin nabantu bangaphandle, uzokuthola ukuthi esikukhulumayo yinto e-right, eyiqiniso, ukuthi sinohulumeni osaba ukubhekana neqiniso, akasabi futhi angazi ukuthi singambiza ngaliphi igama, kodwa nje ongabakhathalela abantu baseMzansi mfethu. Ngoba ngisho ukuthi-ke sikhuluma ngendlala la, uyabona, uma ngase ngutshele nje kule minyaka eyisithupha nje, kuyadabukisa ukuthi uhulumeni wethu, okay, before ngiye lapho uhulumeni, uyabona ngo-2020, siswami, sifike saba ne-task team eholwa ubaba uNxesi. Le task team yathi kuma province awu9, o-premier, ondunankulu, ibona bazohola ukuthi i-province ne-province bakha ama-forum. Kulama forum kuzoba nama-department nama-stakeholders afanele, bese i-province ne-province ithina lolu daba. After i-province ne-province ithina lolu daba, izo-report straight ku-labour, u-labour a-report kubani? Ku-president ubaba uRamaphosa. Uma ngase kubuthi kwenzeka lokho, akwenzekanga. Phinde futhi enye i-task team ebikhona yesibili ebiholwa, ebidalulwa, ebikhethwa baba last year ngo-20, ngicathi ngibonile ngo-20 June last year, in the presence of ministers now no bargaining council nenhlangano zabaqasha, RFA, TASA, beke lapho sa-adopt i-document lapha. Iphuzu lesibili la lithi-ke bazoba strict kwi-visa. I-visa inika umuntu onjani? Umuntu obuya ngaphandle ozokwenza i-skill esingenaso la ekhaya. Hayi ukuthi futhi uzosebenza unomphela, uzo-transfer i-skill esingenaso for certain years, I think it's 4 years. Iphuzu lesibili leli. Elesine, ngo-awu-11 kahle kahle amaphuzu, elesine lapha lalithi zonke lezi nkampani zizo-comply kwi-bargaining council. I-bargaining council i-structure esibhekele le sector lena, ukusebenza, ama-condition okusebenza nama-minimum wage. Ngesikhathi ikampani i-bargaining council, kuzoba nemihlomulo yo-driver okungama-medical aid, i-provident fund, nama-UIF. Kanti ezinkampani lezi esinye izinkinga esizifakile, inkinga lezi azi-bargain-i kwi-bargaining council, zi-operate njengoplus, yizo eziqasha abantu bangaphandle basebenza ama-abnormal. Ile nkinga esi-addressile uhulumeni angayilungisi, mfowethu. Akukho ukuthi o-driver abazwani, o-driver bayazwana. Umphathiswa wamapolisa uBheki Cele uthi sebebhaqe abantu abali-12 ongenzeka ukuba bayabandakanyeka kwiziganyeko zokugqugqiswa ngomlilo kwezigadla kwiphondo laKwaZulu-Natal, eMpumalanga kunye naseLimpopo. Singaphezulu kwama-20 izigadla ezitshiswe zangqongqa ukusukela ngempelaveki. Ungqongqoshe wamaphoyisa kanye nezikhulu eziphezulu zalo mnyango usengathe isithangami sabezindaba namhlanje nalapho bekubhungwa ngezigameko zokungqongqiswa kwamaloli. UNdusi uthi umnyango wakhe usukhuphule isibalo samaphoyisa emigwaqeni emikhulu yakuleli. We have increased our highway patrols as the police, especially on those suspected routes. There are 12 people that have been identified, people of interest, by names, some of them by address, some of them by the cars they drive. Lo mnyango uthi uqoqe ezobunhloli mayelana nalezi gameko okukholakala ukuthi zihleliwe. Intelligence was available but not specific as to where and what. Hence we had deployments already on our highways. We have beefed them up now and we think we'll keep on beefing them up. Ucele uqhube wathi abukho ubufakazi obuphathekayo bokuthi izigameko zokushiswa kwamaloli zihlobene nezibhelu zangoNtulikazi ka-2021 ezazihambisana nokuzitapela ezitolo. There is no evidence before us to suggest that the recent target on trucks are in any way related to link to the July insurrection. I wish to take this opportunity to allay any fears that what transpired in July 2021 will repeat itself. Bangama-67 abasolwa abakhalelwe ngamasongo kaSigonyela ngenxa yezibhelu zango-2021. Abakwantsasana babila besoma bekhangela abo badubule babulala isithandathu eKariega kumasipala wombaxa iNelson Mandela Bay eMpuma Koloni. Abantu abane baye bonzakala kwisiganeko sodubulo esehle ngobusuku ngoLwesine. Inkulubaphathiswa yephondo leMpuma Koloni uOscar Mabuyane ugxeke kabukhali oluhlaselo. Three unknown men entered this premises and they opened fire on people that were in the premises as well as in the immediate surrounding. Six people were shot dead, four were injured. Of the six that were shot dead, five were males and one was a female. And with the injured, there were three males and one female that was also injured. As much as we are recovering illegal firearms, there are still thousands of firearms that are still out there. So the illegal firearms is definitely a problem, and we also urge the communities to report anything that is suspicious within their neighborhoods. This is a drug den, and people know what is going on, and sometimes we need them to be the eyes and ears of the police because we cannot be everywhere. Inkantolo yomthethosisekelo namuhla izokwethula isinqumo sokuthi umyalelo wenkantolo enkulu yase-Western Cape ngokumiswa komvikeli womphakathi u-Advocate Busisiwe Mkhwebane awukho emthethweni noma cha uzoqinisekiswa ngokwesigaba u-172 somthethosisekelo. Lokhu kuza ngemva kokuthi uMkhwebane ephumelele ngemva kokuphikisa ukumiswa kwakhe esikhungweni sika-Chapter 9 enkantolo enkulu yase-Western Cape ngoMandulo nyakenye. Le nkantolo isichithile isinqumo sikamengameli uCyril Ramaphosa sokumisa uMkhwebane. Ibhanki edibanisa amazwe ehlabathi aphantsi kwe-BRICS eyasungulwa ngonyaka ka-2015 ibhengeze ukuba iza kuxhasa iinkqubo zokuzisa umbane eMzantsi Afrika. We are surpassing our expectation in relation to the performance of the units, and we are more than confident that we should be able to survive the winter, will not experience the worst case scenario as we had projected, and will continue to see the improvements. And I'm very confident that load shedding will be behind us very soon. Lamazwi ashiwo ungqongqoshe wezogesi uDokotela Kgosientsho Ramokgopa ey'nsukwini ezimbalwa ezedlule nje, kepha ukuthunyelwa kogesi kuyaqhubeka nokuba ingqinamba enkulu. If you don't address the transmission side of generation, we are likely going to end up in even a much worse case scenario than is the case now. Umengameli uRamaphosa uthi le nkinga kumele ixazululwe ngokushesha. On the transmission issue, and as I said, we need to come up with a number of innovative ways. It's a big ticket item to improve the transmission of the grid, or to improve, yes, the grid that is transmission. So we are going to have to come up with innovative ideas, and some of them would be partnering with the private sector. Ibhange le-BRICS lithi likulungele ukusiza iNingizimu Afrika. Kulindeleke ukuthi liphinde lenze esinye isimemezelo futhi engqungqutheleni ye-BRICS ezobanjwa eGoli. Leli bhange lizophinde ligubhe iminyaka eyisishiyagalombili lasungulwa. Mbukeli, sekuyisikhathi sokuthi-ke sithi qu ey'tolo siyokhokha iy'kweletu, kodwa bangabe sibuya khona kumnandi esikuphathele khona. Ngqo, utsho khona ikhona into emnandi siphathele igqiyanzana kaloku eliyenza izinto ezibukwayo, ubuhle nobumbejembeje bempahla zesiNdebele. Sakuba naye ke sincokola naye siva into yokubana inkuthazo yokuba enze iimpahla ezibuhle kanje. Uyayibona mos imibala igqamile kuhle, wena nje ungagqushuqhushalaze, siyabuya emva kwale ntengiso. Siphinde sikwamukele mbukeli ekhaya jikelele. Sibonga kakhulu ukuthi sahlanganyele kanye nathi la ekhaya. Ikhomishana iPublic Service ngokubambisana nezinhlaka ezahlukene izoba nomhlangano namhlanje nakusasa eKrugersdorp entshonalanga yeGoli uqinisekisa indlela efanele yokusebenza ezinhlakeni zomphakathi. Njengamanje ke mbukeli sixhumana nosihlalo wePublic Service Commission uSolwazi uSomadoda Fikeni. Solwazi, sikubingelele sikwamukele ohlelweni. Sikubingelele Solwazi, sikwamukele ekhaya jikelele. Solwazi, ingabe siyazwana? Ngiyakuzwa kahle mina. Sibonge kakhulu, besikubingelela nje ohlelweni sikwamukela, sithi siyabonga kakhulu ukuthi ube nathi namhlanje ekuseni. Siyabonga, nami ngibingelela abalaleli. Imiphi imigomo Solwazi ebekiwe nezinto ezibhekwayo uma ngabe kuqokwa abazosebenza ezikhungweni zomphakathi? Okokuqala siyabheka ukuthi bakwazile ukuba nabo na abakufundele ukuze bakwazi ukwenza lo msebenzi, banaso yini isipiliyoni bangaba kufuneka sona kwindawo ezithize ukuze basebenze kuleyo ndawo, banalo irecord lokuziphatha kahle. Yiko ke ngoku makubhekwa phambili ekuzowujongwa mangaba kukho uqokwe esikhundleni. Njengoba nje seyilokhu zanda izigameko zokubhikisha kwezakhamuzi engagculisekile ngendlela okuhlinzekwa ngayo idingongqangi, ingabe ikuphi osekwenziwe uhulumeni ukuthi-ke abhekane nale nkinga? Okokuqala, masibuka le framework ye professionalization yokuthi kuguqulwe indlela esebenza ngayo i-public service, ukona kuzoba semqoka ukuthi kushintshwe indlela ekukhethwa ngayo abantu abazowusebenzela i-public, kushintshwe indlela yokubheka ukuthi yiziphi izinto ezifunekayo nezakhono ekufanele ukuthi babe nazo, nokubalulekile ukuthi ibe ngabantu abanenhliziyo yokukhathalela abantu, kungafakwa nje abantu abafuna ukuthi bathole umholo kuphela. Abanye osombusazwe solwazi bathi ukungaphathi ngendlela ezikhungweni kahulumeni akuhlangene nemigomo elawula ukusebenza, kepha nje kuwugxambukela kwepolitiki. Ingabe kuthini ke wena ukuphawula kwakho mayelana nalokhu? Kungaze kube khona lokho, kodwa ke akuphelelanga lapho. Le professionalization framework iyakhuluma ngokuthi ukuze ipolitiki ingagxambukeli ekusebenzeni, kube khona ukusebenzisana phakathi kwabaphathiswa nalabo baqashela ukuthi benze umsebenzi wabo njengama public servants. Lo mthetho uma ngaba ukwazi ukudweba ukuthi amandla aqala kuphi, aphele kuphi, ukuze kuvimbeleke ukuthi abantu bafakelwe ingcindezi yokwenza izinto ezingafanelekile. Lo mthetho ke uzama ukwenza lokho, yiko sihlangene namhlanje ukuthi sizawenza njani usebenze, singakhulumi nje kuphela ngawo. Ukuqokwa kwezisebenzi engafaneleke ukwenza umsebenzi wazo ezinhlakeni kahulumeni kuye kube nomthelela ophazamisa ukusebenza kukahulumeni. Kungani ke kungasungulwa imigomo ezonqanda ukugxambukela kwezombusazwe? Lo mgomo we-professionalization framework wona kanye osowudlulisiwe wavunywa yicabinet, inguwona ekubizwe abantu abazingcaphephe nabaso osolwazi nabantu abanesipiliyoni sokuthi kwamanye amazwe kusebenzeke kanjani. Uwo ke lo mgomo ozawuzama ukuthi ulungise iy'nkinga eziningi uma ngaba sikwazile ukuthi siwu-implement okanye siwufake kahle, usebenze kahle. Sibongeke kakhulu solwazi ngesikhathi sakho namhlanje, sikufisele nje nosuku oluhle. Ngiyabonga. Mbukeli ke lo besixoxisana naye usolwazi uSomadoda Fikeni ongusihlalo we-Public Service Commission ebesixoxisana naye njengamanje. Njengamanje ke mbukeli, ake siphose intambo lapha kukholosa wakaLubisi, sizwe ukuthi naye, ngiyazi ukuthi kunesivakashi ke esikhona la e-studio sisivakashele, ke sibone ukuthi basiphatheleni ke bona. Liyabonakala utshintsho nohlumo kwicandelo lobuhle sukela igqiyazana laseMpumalanga uNomthandazo Zulu oneminyaka engama-32 wazenzela ke isinxibo sesiNdebele. UZulu ke wafumana imbasa ngelokhwe eyayinxitywe nguThembisa Mdoda ngonyaka ka-2017 kwi-DStv Awards. Akuphelelanga apho ke, nanjengokuba eligcisa liye laqatshelwa ngabapapashi abaquka iGlamour Magazine, True Love, ndibala ntoni na. Namhlanje ke uye wasindwendwela apha estudio ukusichubela kwesi sikhwebu sakhe ngohambo lwakhe. Lady in Red, Nomthandazo, siyakwamkela ekhaya jikelele, unjani? Ngiyaphila, kunjani? Why ungathi ndimhle? Because wow, you are the Thank girl. you, thank you. You are beautiful yourself. Enkosi, enkosi. Siyabulela ngokuba usindwendwele namhlanje kwaye uze ngomsebenzi wakho omhle ulapha nje. Siyaqonda into yokubana ngaphambili uye wasebenza as a beauty therapist, uxelenga kwiikhampani ezithile. Siyarhalela ke ngokukwazi into yokubana what shifted ifocus yakho, or rather your passion, uba ungene kwicandelo le-designing? Ngazalwa ke, ngazalelwa ukuthunga mina. Since day born, I have always known deep down in my core ukuthi ngibelethwele ukuthi ngithunge, because njengoba utsho, ngithome ngokwenza i-beauty and then when I shifted into fashion, mangihlangana nabo teacher bami endleleni or my former classmates, bayatsho bathi, "Awa, besazi ukuthi," ngoba Besiyazi le eklasini bengidraw amaroko ngemva kwencwadi zami, so. Even my first option to go pursue my career bekukulandelela ukuthunga. So ngathi nangiya then bengaqualify, then kwa nyanzeleleka ukuthi I have to go back and fix my studies while I'm busy doing beauty. And but otherwise they just have a whole thing together. Ziyaberegisana, kuyabereka konke, because nangenza iroko ngiyakhona ukwenza i-makeup, ngiyakhona ukwenza lokhu, so kuyaberegisana. Mara fashion design was the first love, and then ngaya ku-beauty, then nangisuka ku-beauty ngachubeka. Ngathi nangicedileko ngabona ukuthi nje sengiready, then ngalungisa umatric wami, ngabuyela esikolweni, noma ngiye sengimkhulu, mara bekumele ukuthi ngifezekise. And Ayigugelwa. Yeah, and I'm grateful to God ukuthi finally ngaze ngafinyelela ukuthi Ube kweli nqanaba. Wow, ndiyayithanda kakhulu le nto itshoyo, into yokubana it's a whole combo. Uthi umuntu efika uqonda bajonga uyamdizayinela, xa ethi yho ndifuna mhlawumbe ukwenziwa intontoni, ii-nails, yeyi, combo eyi-one. Everything. Wow, talented, le nto sithetha ngayo ke. Ngiyathokoza. Intalent. So usuke apho ke sakubona unxibisa osaziwayo, ooThembe Mdoda nabanye abaninzi. Ungathi mhlawumbe xa udescribe your sense of style, ungathi si-unique? Absolutely. So ukuchubeka ngiye esikolweni ngo 20, I think it was 2014, sengimdala eklasini, noma bebangibiza Mam Theo, kungasimnandi, but here we are. So in then every year senza i fashion show esikolweni. So the theme that time was traditional. Bekungathi bathe it's my time to shine. Yes, girl. Then kwaba yi-theme. Then mina ngikhule namaNdebele, mara ekhaya besingalenzi isiko ngoba ubaba kungasiyo umNdebele. Then but ukukhula hlangana nabo and experiencing the culture and the food, everything, I could possibly say ukuthi ngingumNdebele. Then I knew somehow that I had to be involved. Then I was inspired to design this print. This Girl. print, it's called umbalo print. So siyazi sonke ukuthi umbalo couture, umbalo yingubo yamaNdebele, and also my brand name ngumbalo Couture. So I had designed this print and right ngisesesikolweni it went viral. It was disturbing my school work. It was all over the world. So this was the print that I had designed. Then to top it off, yagqokwa nguThembisa Mdoda. The next day mangivuka, it was the SA Viewers Choice Awards. So ukuvuka kwami ekuseni ngelanga elilandelako, ngiyakhumbula ngavuka ngo-10 ngoba bengidiniwe from work. Ngathola ifone yami, it was busting with messages, magazine, newspapers. Suphosisa. I was like, kwenzakalani? And then I was validated, ngatsho ngathi ngempela uZimu ubekile ukuthi ngikwenze lokhu. So thina simaNdebele siyagwala. Siyagwala amaboda, siyagwala, umgwalo into Into yethu. yenu. So mina bengazi ukuthi in my field this is how I'm going to be involved and this is how I'm going to showcase, and here we are. So Umbalo Couture was born and the rest was history. History. And you know what? This is affirming that ixesha lakho xa lifikile akekho ongavala lo mnyango, because uthi udesignile qiqiqi, nazi DStv Awards, naku so viral, so yilonto kusho ukuthi belifikile ixesha lakho. Absolutely. And njengogcinanisa into yokubana into yenu as amaNdebele ngumbhalo. I mean, ndingatsho ndithi andikwazi uba ndikubeke kweyiphi level, but uphezulu and uyaqaqambisa i-culture yenu njengamaNdebele, in as much as i-fashion evolve ithini. Why was it important for you to stay rooted and grounded kwi-identity yakho, uyibonise to the world? Ingoba that is everything that I have never known. And ngoba ke abangani bami hlangana ekhaya bayake they're practicing their culture ke, mina ngikwazi ukuparticipate, and I knew this, just I had to tell the world a story about where I come from. Ngithi ngibuye emaNdebeleni, and kwangifundisa lokho ukuthi akutsho bonyana into yakho nayingavelanga ngendlela ethize kusho ukuthi akusiyo. So namhlanje ngiyaziwa all over the world just by through me. So it's very important ukuthi njalo njalo do you ngendlela okhona ngayo. And so abangani bami bayenza isiko labo, mina ngikhona ukwenza isiko and I am under pressure and there was just something ekhona ngaphakathi kwami engazi ukuthi I have to tell a story, because there is no way we can have these beautiful prints and they don't know about them. That was my thing in my spirit ukuthi there is no way this has, because I was always fascinated. But then and kanti what I believed was not wrong. I was right about myself and what I believe. I could tell the story through my experience. Talk about alignment and kwenza loo nto. And into emnandi kakhulu kukuba isintu sakho siyakuphilisa njengayo le lokhwe. It's just wow, andazi noba ngeyomtshato, hey, sendiyazibona nje sendibhabhazela, sendikuyo, sendithi intle kakhulu, intle kakhulu. And ndiyathanda ke ngoku ukubuyela to the foundation othe wayenza apho ufundisa amanina ngezinto ezahlukileyo. It's like you are a jack of all trades, uthi ulapha ube ungaphaya. Touch a bit on the foundation and indlela mhlawumbe owenza ngayo to balance, because i-foundation nayo inoxanduva lwayo, this inoxanduva lwayo. How are you able to balance zonke ezi zinto kwaye u-excele kuzo? Ngihlezi ngitsho, angazi ukuthi vane ngichotsha or vane ngithi, when God made me, he went an extra mile, wathi thatha, thatha. Lalela, God favorite child. Jonga. So from then shifting into beauty, then I focused more into fashion. But now, and then I have learned that because this thing have a relationship and ngafunda, I've met many girls that would message me bangitshela ukuthi ngiba ungifundisa amazipho, ngiba ungifundisa ukuthunga, and sisazi sonke kobanyana getting through school, it is not easy for everyone. Some of us are privileged ukuthi singafunda size siziphinde, but then some people, uyabona ukuthi, "No, please teach me," right? So I've learned ukuthi there's a gap and it's for me to serve and give back to God, because if you've got a talent and you keep it to yourself, then ayisahelebhi okanye iserve i-purpose le mele kube ngiyo. So ngabona ukuthi there's a room for me that the ones that are not privileged, if uhelebha umuntu ngokwenza umberego ezandla, izwa mina ngikutshela, I studied beauty not even for like a diploma, like certificates, but it took me to school. It did this. I can count so many things engenzele zona ngakhona ukuthi ngizenze. So I always say ukuthi not only ngibelethwele ukuthi ngibe fashion designer, but ngibelethwele bonyana ngizokuseva and give back and be able to help that girl who is not able to. Umbereko wedlanza sometimes awufuni ukuthi nokuthi ube qualified. You just need to have clients and be able to work. So iFukazi Foundation, Fukazi is my grandmother. She passed away. I never got a privilege to meet her. But she was also a seamstress. So ngiyazi ukuthi I am taking this from her and I don't know, I feel so connected to her. Ufukazi is the name of my grandmother. So Fukazi Foundation, I really, because mangizwa ukuthi bekamuntu onjani, kuyangitshela lokho ukuthi I have to serve. But I know ukuthi i passion nombereko engana purpose yokuthi ufuna ukwenzani emhlabeni, ulichange kanjani umhlaba, then it's meaningless. It's meaningless. It's That is very powerful because it goes back to the issue of alignment. So your purpose is aligned and kule nto oyithethayo ibalulekile kakhulu, because njengoba usitsho into yokubana uye wasebenzisa isakhono sakho sokuba uphucule nomnye into engqinayo into yokubana we rise by lifting others, and eso sibane osikhanyisele omnye umntu asizucime sakho ngenxa yaloo nto. Very powerful. And siyaqonda into yokubana in the fashion industry, especially now that we are in the era of i-social media and unxibisa osaziwayo, asikwazi uyibaleka into yokubana kune-critics out there. Mhlawumbe unxibisa uzibanibani, abantu bathi, "Yhu, kutheni ikekele? Kutheni amagxalaba enjanjani?" Kude kwenziwe nezinye izinto. Uyihandlisha njani mhlawumbe ukugxekwa ngabantu ngomsebenzi wakho? To start with, I have understood who I am. Number one. And I ngazwisisa ukuthi my confidence is always had to be phambili. Ngoba what happens is that if you move away from your line, the enemy and the people that are saying things about you, it is to strip away your confidence. Bese you don't believe that you are worthy. And my biggest thing that I always say nabantu engiberega nayo, ngihlala ngisho ngithi noma abantu bakhuluma, bayakukhombisa ukuthi lungisa kuphi, hayi ngaso sonke isikhathi ukuthi bafuna ukukubulala, nanyana abanye bavela sengathi bayakuncoma kanti bafuna ukukubulala. Mara ukubalulekile ukuthi we don't want to be perfect. We want improvement. We want to fix and however, in the beginning iyakulimaza ehlizweni, but at the same time they don't realize that it's strengthening you. Iyakhulusa, yes. And what is important also now, you should not turn a blind eye ukuthi indwezo ungazicali ukuthi abantu bathini kumele, because sometimes you're not always right, so you have to check ukuthi is this worth my attention? And you're like, "Okay, this person is onto something," because the more you grow and the more ukhula into becoming a businesswoman, you understand that you're gonna make mistakes, because thina sikhuliseke in a generation where there are so many things esitlhoga bonyana si to undo. I'm talking paradigms, I'm talking bad patterns. So to grow into a businesswoman, you have to undo this time you're building. It's a chaos. Kuyahlangahlangana. But Unlearning and relearning. It's a lot. You are unlearning these habits owaziko bonyana akakuberegeli. Sometimes kuba zintshijilo. Again, you become your own enemy to your own business. But when you understand ukuthi I'm on a journey and you have to be rooted core and believe in your Most High ukuthi God is there with me, and also be willing to learn every day. Ungabi ke nekani uthembe ukuthi ngiyayazi into engiyenzako, ngiyayazi into engiyifunako, ngoba ungagcine ube arrogant and bese uzitshela ukuthi you still on the right path. And in this business kufuneka umuntu Be ongathi humble. uyazithoba noma ngabe kuvela ini critique, i-client ayikajabula. Zola. You have to be calm and you understand, and not always i-client iyokuhlala ijabulile. Amanye ayavela athi, "Mina ngingathabi ngalokhu," then uxolise and then we take into actions what our business has put in place ukuthi nangabe i-client ayikajabuli, we are going to do this, we are going to do this. I can listen to you the whole day. I can talk. And now you can talk the whole day. Uyazazi futhi uzithembile bajonga. I am the girl that I think I Confident am. Galo. Confidence, wisdom, you are a full package, and I'm sure ababukeli bethu nabo bakhuthazeke ngeyona ndlela. And I mean, fashion industry iya evolve. There are new trends this year, sekuphaphelwe lento, and now as a designer you want to remain relevant. Awufuni uba out of style. And yes, asikwazi uyibalekela into yokubana i-fashion, it's classic, it's timeless, ayiphelelwa. So xa ujonga ikamva lakho already, i-present yakho, it's bright without a doubt. So xa ujonga i-future yakho in the fashion business, already you have a foundation that you have established. Ujonge ntoni? Where do you see yourself and ngeyiphi i-legacy oqonda bajonga noba ndingaphantsi komhlaba ndiwelele ndibe kunye nomakhulu wakho, as you said into yokubana zange umbone, yintoni mhlambe othi ufuna ukukhunjalwa ngayo as a designer? Into engifuna ukukhunjulwa ngayo njengomuntu othungako, kokuthoma angifuni ukukhunjulwa njengomuntu othungako, ngifuna ukukhunjulwa njengomuntu wenza umehluko, not in my community, not in my city, but in the world. But sithome ekhaya ke, sithome estradini sekhenu. Njengoba ngitsho ngithi Fukazi Foundation, you identify uthi loya uyangihloka, because people turn a blind eye to izinto ebazibonako emakhaya. Babona ukuthi emzini loya akunachukela, but they will still sit benze ngathi abakaboni. So that's what I want to be remembered, that I never turned a blind eye or la ngibone khona bonyana ihelebho liyafuneka. I-fashion industry, it's evolving, mara ngiba ukukutshela nasindaba, African prints attires are the future. And because now as sikhula, siyaphucuka, we are leaning more towards ourselves, of who we are. And even as modern as it can be, siyakhona ukuzi-expressa. Modernize. Cala iroko, it's a modern dress, but yet it's screaming elegance and African. So everything is working together, but prints, African, and I think there is so much work to be done, because if you can look at our cultures, they are so different. And I'm loving how designers now, we are even into traditional wedding dresses. We're moving away from the Western, what we have known, and we are Expressing doing ourselves. us. Yes. So yeah, no, I really want to be remembered as that designer owavela emaNdebeleni watsho ukuthi there are bigger things for everyone. And I want everyone back at home to look at me and say, because the biggest struggles that we're dealing with currently is self-worth and people don't believing that I can do it. So I want to stand and represent not only in fashion, but woke umuntu athembe ukuthi in my path, in my journey, I can do this, I can succeed. Because kunento yokuphothela, as you can see in front of this dress, there's something bayibiza iphephethu, but there it is modernized just to give it a fashion. So bayaphothela and ubone umuntu ukuthi uyacringe. They are not sure because ngathi yinto yabo gogo and they're not make sure. So it's really is just to give a voice to say, "Look, I struggle with my confidence for the longest time." But once I was unleashed, I said, "I know there It's are my people time. Abahleliko that are struggling with the same thing, and I'm gonna go out there and fetch them." Even sometimes you want to fetch them, it's a lot of work. It comes with a lot of, sometimes you embarrass yourself, but I'm like, "I am willing, I am willing." But my biggest thing is women and women doing it for themselves. Wow. Yes. I mean, you are really inspirational and ndiqinisekile nababukeli apha ekhaya bavuselelekile. I mean, because you speak about a lot of things, from alignment, finding your purpose, confidence, and remaining rooted as an African. Abantu bafuna ukukulandela, belandela not only uba okay bafuna impahla uba design, but obubuncwane bobuchopho obuthe wabuthela enkqubeni, bakulandela phi mhlawumbi? I am on Facebook, Twitter, Instagram, and TikTok. Okay, let me start with Facebook and Twitter is Theodora Zulu. And on Instagram, my business and fashion and page is Umbalo Kucho. Umbalo It's Couture. Umbhalo Couture. Couture. And then uzobona nje nawuvula ukuthi ha uhlangana nesithombe Ah, sakaThembisa Mdoda. Ah, wena lowo. Thank you That so is me. Yes, thank you. Ngiyathokoza. Siyabulela kakhulu ngokuba usindwendwele. Thank you so Ngenene much. uyabona uyichaye wayoqhuma ugqibile mntasekhaya. Sikufisela konke okuhle kumsebenzi wakho omhle, anga amanyange noqamatha angakhokela nomakhulu wakho. Ndiyakholela into yobana njengoba uthetha nje ulapho ukujongile, anga akhokhela kumsebenzi omhle owenzayo, uqaqambise isiko lakho. Sikujongile si ekhaya jikelele kwaye siyazinca ngawe. Ngiyathokoza. Thank you so much for having me here. When people create environments like this for me, it means a lot because I'm a person who always creates spaces for myself to be seen and heard. So when I'm here, this is spaces where it's everything to me. I'm even getting emotional and I am feeling so blessed and Oh, come here, happy. Come here, my darling. Thank you so much. Right, mbukeli we-ekhaya jikelele, sibambe ngazibini kaloku kundwendwe lethu. Ndiyathemba ke nawe mntu obukeleyo uvuselelekile into yokubana qala apho ukhona ngento enayo. Uthethe into ebalulekile kaloku, into yokubana njengomAfrika khawuzikhumbuze uba ungubani na, usebenzise kaloku into eziziqaqambisayo ukuzivuselela. Ngoku ke masithi qhwi evenkileni, wena ungayindawo, siyabuya ngongoku. Siphinde sikwamukele mbukeli ekhaya jikelele. Kanti manje ke sekuyisikhathi sokuthi singene kwezemidlalo. Abadlali beBanyana Banyana bakholelwa ekutheni ukudlala obungani neCosta Rica ngoMgqibelo kuzobasiza kakhulu ekulungiseleleni umqhudelwano wendebe yomhlaba ozoqala zingama-20 iy'nsuku kwephezulu uphothuluke mhla zingama-20 kuNcwaba. IBanyana Banyana iya ngokusijwayela isimo saseNew Zealand okusazoba yikhaya layo amasonto amane azayo njengoba usuzoqala nje umqhudelwano wendebe yomhlaba. The first day, it was extremely somber. Most of us were sleepy, we really didn't want to come to eat, and do stuff that we were supposed to do. But for example, yesterday, there were a lot of laughs, the mood was just kind of getting better. Kumqoka kakhulu ukuthi abadlali bethole ithuba lokujwayelana nesimo sendawo ngaphambi komdlalo wabo wokuvula emqhudelwaneni wendebe yomhlaba okungumdlalo abazowudlala neSweden mhla zingama-23 insuku ephezulu. We are at day two, where we went to training and just had a feel of just kicking the ball. The day before today, it was raining, so today it was a bit nice, not raining. The weather was just nice and cool. So I guess we're going to adjust on the third day. Most probably that's where the vibe, the happiness, and everything else will come. Abadlali beBanyana Banyana bazobe bedlala ndawonye kwesine kulonyaka njengoba bezozwana amandla neCosta Rica ngoMgqibelo emdlalweni wobungani. It's a little bit of both in terms of us playing together more, playing football wise, not just running or doing soccer drills, but us playing more, remembering that, oh, this one likes this one does not like that. So we need to see that more often in order for us to gel. Umdlalo womngani neCosta Rica uzosiza kakhulu ebagadlini ekuvuseleleni ubudlelwane babo njengoba omunye wabo uThembi Kgatlana ubengekho isikhathi eside kulandela ukulimala kwakhe. Kanti-ke mbukeli, mangabe siqhubekela phambili ngey'ndaba ezishisa ibunzi, iqembu elibusayo kuleli zwe i-African National Congress lizosingatha amaqembu ezombusazwe angaphansi kwenhlangano i-BRICS eSandton enyakatho yeGoli. Kula mazwe-ke mbukeli kukhona i-India, i-China, i-Brazil kanye ne-Russia. Ukuthola-ke kabanzi ngalokhu sixhumana nentatheli yethu esimkantshubovu kwezokubuswa kwezwe uSamukele wakwaMaseko. Samukele, asikubingelele, sikwamukele ohlelweni. Sibingelele noxolo, siphinde sibingelele nabalaleli. Lamaqembu ezombusazwe azokwenzani ke lapha eNingizimu Afrika? Lamaqembu ezombusazwe kulamazwe e-BRICS azelana eNingizimu Afrika ukuzobhunga kabanzi ukuthi bayiphuculula kanjani impilo yabantu basemazweni abo, phecelezi khona e-China, ese-India, ese-South Africa, ese-Brazil, ise-India, ebizwa ngayo le nhlangano ebizwa nge-BRICS. Ilapho-ke khona abazoqhamuka namasu ukuthi bayisiza kanjani eNingizimu Afrika ukuqeda lesi sihlamba sokucisha, sokucimacima kukagesi, phecelezi load shedding, nalezi y'khumulo ze-Eskom ey'phehla ugesi ngamalahle ey'loke zihluleka ukwenza umsebenzi, ukuthi bayilungisa kangakanani ukuthi zikwazi ukwenza umsebenzi wawo, ukuthi nesihlukane nalesigaba se-six esikusona sokucimacima kukagesi, base nanokuthi bayisiza kanjani iNingizimu Afrika ukuqeda ububha, indlala kanye nokwakha namathuba omsebenzi kwabantu baseNingizimu Afrika, ukuze nabo bezosebenza, ukuze nomnotho waseNingizimu Afrika uzosimama ngale ndlela kumele usimame ngawo, ukuze kwakhe amathuba omsebenzi. Nanokuthi-ke ke mawubheka amazwe afana njengo-India kakhulukazi ne-Russia, iRussia inezikhumulo eziphehla ugesi zamalahle eziningi, iphinde futhi ibe nezikhumulo eziphehla ugesi ngenuclear eziningi. Ukhumbule ngesikhathi sika-Jacob Zuma sawumongameli waseNingizimu Afrika, kwaba namahlebezi ukuthi iNingizimu Afrika neRussia bakhuluma ngokuthi bayakha kanjani isikhumulo esisha esizophehla ugesi esizosebenzisa i-nuclear, okuyiyona into ungqongqoshe wezamandla kanye nama-minerals eNingizimu Afrika uGwede Mantashe ayisho ukuthi kumele sibuyele kuleya ngxoxo ukuthi kwakhiwe isikhumulo esisha esizophehla ugesi ngenuclear. Samkele, obani ke abangalindeleka kumalungu e-ANC abazokwethamela ke lo mhlangano? Ingabe uzobe khona yini umengameli? Umengameli uRamaphosa uzofika namhlanje ebusuku kwi-gala dinner la ngizoya khona nami, la izokhuluma khona ebusuku. Manje emini kuzoba khona amanxusa, kuba khona amalungu esigungu esiphezulu senhlangano ebusayo, kube khona nongqongqoshe namanxusa alamazwe amanye eyayo i-BRICS azobe ekhona, kanye futhi nongqongqoshe bakhona abamele ezokuxhumana zamanye amazwe, phecelezi ama-international relations ministers, abanye babo bazobe bekhona bezokhuluma. Kuyona kule ngqungquthela yamaqembu eBRICS. Kodwa-ke ke nomgcini mafa we-ANC, udokotela uGwen Ramokgopa, uyena ozobe esingathela umhlangano namhlanje emini. Masukuthi ntambama-ke kuzobe sekuyena-ke umongameli we-African National Congress, uCyril Matamela Ramaphosa, ozobe sekhuluma-ke, sekhuluma nalamanxusa nongqongqoshe kanye futhi namawo abathunyiwe abathunyelwe iwona lamaqembu ezepolitiki eBRICS. Bazobe sebelalela-ke umongameli we-ANC, uMatamela Ramaphosa, ebese banika umhlahlandlela kanye nomkhombandlela ukuthi bazohamba kanjani sekuyeni kulawo ama-heads of state, omongameli bayo i-BRICS, azobe behlangene eNingizimu Afrika eSandton ngaye u-Agasti. Maseko, ngikuzwa ukhuluma nge-gala dinner, ingabe kuzobe sekuyokwenziwani ke lapho? Kuleyo gala dinner kuzobe sekukhuluma umongameli weqembu le-ANC, uCyril Ramaphosa, esekhuluma nalamanxusa kanye nalabo abathunywe yilamaqembu ezepolitiki ayo i-BRICS, kanye futhi-ke ke nongqongqoshe bakhona abazobe bekwazile ukuza lana eNingizimu Afrika ukuzwa nje ukuthi uhlelo kanye nokulungiselela lengqungquthela ye-BRICS kuhamba kanjani, kanye nanokuthi uyeza yini umongameli waseRussia, uVladimir Putin. Sizwile kulamasonto, kuleli sonto nje, iphini likamongameli uPaul Mashatile, okuyena othunywe umongameli uRamaphosa ukuthi abheke amasu ukuthi uPutin bengamletha kanjani eNingizimu Afrika. Wazi ukuthi inkantolo yazwelonke, phecelezi International Criminal Court, isikhiphe incwadi emgunyaza ukuthi aboshwe eNingizimu Afrika, ngokuthi iNingizimu Afrika yasayinda yaba ilunga le-International Criminal Court. Maye nje uPutin wawubeka nje umqondo wakhe eNingizimu Afrika, hayi, amasongo kaSigonyela kumele amkhalele. Uthi-ke ke umongameli uPaul Mashatile akabheka amasu ukuthi bengaphuma kanjani kule nkiyankiya abakuyona ukuthi kumele bebophe omunye umongameli welinye izwe, lokho okungadala i-world war kanye noma kungadala impi phakathi kwe-Russia neNingizimu Afrika. Maseko, uma kungenzeka mhlawumbe sibone isimo lapho sithi iqembu elibusayo akusesilona eliphethe izwe, ingabe mhlawumbe amaqembu akhona noma iqembu elingaphatha ngaleso sikhathi lingaqhubeka yini ukuba nobudlelwano neBRICS, kanjalo nawo ke amanye amaqembu ezepolitiki emazweni angaphansi kweBRICS? Noxolo, uphinde ukhumbule ukuthi ngenkathi uLula de Silva waseBrazil ehluleka ukuwina ukhetho, kwakuwina omunye umongameli owayechina kakhulu neMelika, iBrazil yaqhubeka ukuba khona kwi-BRICS, kodwa ayizange isadlala iqhaza eliphezulu kangako. Yayisondelene kakhulu neMelika, yathatha nje igxathu emuva kancane, kodwa yaqhubeka nokuba khona. NaseNingizimu Afrika, xa ngase kuthiwa iyaphuma-ke yona le nhlangano ebusayo enkululeko yesizwe, iyona i-ANC, kungenzeka ukuthi labo ayobe bephethe ngaleyo nkathi, siyazi uJulius Malema ne-EFF yakhe ngeke befune ukuphuma kwi-BRICS, kodwa ngeke kwazi-ke amaqembu afana no-IFP, ufana namaqembu afana no-DA, abonakala ngazi ukuthi asondelene kakhulu nabamelika, ukuthi wona engenza njani. Kodwa esikwaziyo ukuthi i-EFF, i-ANC, iyona i-PAC, iyona i-AZAPO, angeke befune ukuphuma kwi-BRICS. Maseko, uma singaphuma nje kancane kulolu daba esixoxa ngalo ke singene kwezinye, kuye kwaba nembiko lapha ethi iCope isuswe njengeqembu ohlwini lwamaqembu azovotelwa, kodwa phinde futhi kwabonakala sengathi hayi, ngathi akulona iqiniso. Kwenzekeni? Noxolo, nje kucela nje iqiniso, bengalandelelanga kakhulu leyo mbiko, bengekho emsebenzini izolo. Kodwa engikwaziyo ukuthi uColleen Makhubela, okuyena oyi-speaker somkhandlu waseGoli, oyilunga futhi leCope, uthe amampunge nje lawo, akukho lokho. Incwadi engike ngayibona kancane, noma ngingayifundanga kakhulu, ngibone incwadi ebhale iyona isikhumulo esibhalisela izinkampani kanye nama-NGO eNingizimu Afrika, i-CIPC, okuyiyona ethe hayi, ngoba iCope ihlulekile ukuletha ama-financial statements akhona, imininingwane yabo yezezimali kule minyaka emihlanu edlule, sebeyayikhipha-ke ekubhaliseni njenge kwi-CIPC. Kwi-CIPC, noma ubhalisa inkampani noma ubhalisa i-NGO, kumele njalo ekupheleni kulowo nyaka wezezimali ulethe ama-financial statements, ulethe izitatimende zakho zezimali, kubonakale ukuthi imali awuyisebenzisi budedengu yini. ICope yehlulekile-ke yona-ke ukuhambisa imininingwane yabo yezezimali kuyona e-CIPC kule minyaka emihlanu edlule, ingako ikhishiwe ekubhaliseni kwi-CIPC. Kodwa bona ukuba sohlelweni le-IEC lokhetho lakazwelonke ngonyaka ozayo basekhona. Sibonga kakhulu ke the Lord ngesikhathi sakho namhlanje, sikufisela usuku oluhle. Sibonge kakhulu nakho. Mbukeli, lowo-ke besixoxisana naye intatheli yethu lapha e-SABC esiyiqhenya ngaye, simkantshubomvu samukelwa kaMaseko. Besixoxisana naye nje-ke mayelana namaqembu ezepolitiki angaphansi kwamazwe i-BRICS azoza-ke lapha eNingizimu Afrika ukuzocobelelana ulwazi kanye neqembu elibusayo lapha eNingizimu Afrika, i-African National Congress. Kulo mhlangano kuyasho usamukela ukuthi kuzobe kuzoxoxwa ngey'nto ezahlukahlukene, kodwa nje-ke esingakubhekelela nje yikho lokho kokuthi-ke udaba logesi. Asithi quke ey'tolo, sobuye emva komzuzu.